Abong sama dengan masa. Jangan lupa ya, subscribe Rumah Komedi Sinetron Betawi. Arti kata abong dalam bahasa Indonesia adalah masa. Oke, berikut contoh kalimatnya. Simak dah. Abong gua minta kopi segelas aja pelit banget. Arti bahasa Indonesianya, masa gua minta kopi segelas aja pelit banget. Nah, itu dia arti kata dari abong. Biar yang udah tahu tetap tahu dan bisa ngembangin. Yang belum tahu biar jadi tahu. Nah, pantengin terus Sinetron Betawi. Besok kita posting kosakata bahasa Betawi lainnya ya. Ajak temen lu, dara lu, temen kola, temen ngaji, semua orang dah buat subscribe sama follow Sinetron Betawi di YouTube, IG, Twitter, dan Facebook. Makasih.